Өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр анал библиотекаларын тифлоинформационнай издательскай салаатыгар 824 сахалыы тыллаах аудиокнига оҥоһуллан тахсыбыт. Манна харахтарынан көрбөт дьоҥҥо кроссвордтары, быысапкалар көрүҥнэрин үлэһиттэр Брайль шрибинэн оҥорон таһаараллар. Художественнай кинигэлэри, айымньылары барытын маннык Брайльынан таһааран биэрэбит биһиги ааҕааччыларбытыгар. Ону таһа эбэһээтинэ айымньы эрэ буолбатах, бу сборник кроссворд оҥоробут. Холобур, кинилэр кроссвордтарын наһаа сөбүлүүллэр, бэйэлэрэ маны таайаллар, кэлэннэр өссө баҕа санааларын этэллэр, маннык буолар эбитэ буолар, маннык буолара диэннэр. Биир сыл анараа өттүгэр «Доступная среда» программанан саҥа техническэй оборудованиенан хааччыллыбыт. Онон ааҕааччыларга бары өттүнэн условия тэриллибит. Бу аппарат аата видеоувеличитель топаз диэн. Кинилэр буоллаҕына бу куһаҕаны көрөр дьоннор кыра ууран информацияны уураннар маннык улаатыннаран, 16 төгүл улаатыннарар. Уонна особен, харахтарын особенностарынан бу негативка халаан күөххэ бу маннык уларытыан сөп. Бу булаҕына сканер диэн сөп. Сканер Сара диэн сканирующее устройство. Кини булаҕына бу информацияны хаһыатка баар тугун сырайын холобур маннык сканердатан баран сканердыыр уонна онтукатын саҥардан биэрэр. Jobs программа диэн кинилэр тугу компьютерга гыммыттарын барытын хаҥырда олорор этэ. Онон кинилэр онон истэн, сирдэтэн интернетке киирэллэр, киирэн Wordка киирэн тугу эрэ бэчээттиэхтэрин сөп. Анал библиотекаҕа эдэр ааҕааччы Мичил Моисеев олус сөбүлээн сылдьар. Куруук кэлэн кинигэ, сурунаал ааҕар. Мин библиотекаҕа 2011 сылтан сылдьабын. Уосайынан онто бэйэм сөбүлүүр жанрдарым хахалыы Кинигэлэри ааҕарбын өһөбүлүүбүн уонна истэрбин. Онтон Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх Уйбаан Хатылаев кэлин көрбөт буолан Брайль шрибинэн ааҕа үөрэммэтэх. Маннык дьоҥҥо социальнай көмө анал кинигэни кэпсиир аппарат баарыттан олуһун үөрэр уонна куруут саҥарар кинигэ уларсан ааҕар эбит. Биһиэхэ худдаан көмөлөһөр диэхэ наада ити социальнай үлэһиттэр тэрилтэлэр. Холобур бу биһиэхэ маннык кинигэ биэрэллэр. Бу аудиокинигэ диэн көстөрө дуу. Бу манна кэлэммин бу суруктарын ылабын бу аппарааттарга. Аны сразу ханнык талбыт кинигэбин сразу суруйан биэрэллэр. Ону бу маннык истэбин холобур бу суруллан турар. Бу бүгүн ыла сылдьабын. Бу Бичик 2015 сыл. Ханнык баара кинигэлэр биэрэ турар. Кинигэҕэ Саха сиригэр Ити. Уонна балаана бүттэр эрэ кэлэн эмиэ атын холбуттарын иһэбин. Библиотека иһинэн оҕо киинигэр оҕолорго аналлаах литература эмиэ элбэх. Ону таһынан оҕолорго араас маастар-кылаастар, интэриэһинэй көрсүһүүлэр буолаллар. Бу курдук олус сырдык, киэҥ-куоҥ саалалаах, баай ис хоһоонноох библиотека куруук ааҕааччылара элбэх. Өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр анал библиотекалара Дьокуускай куорат Ленин уулуссатын 5-8 нүөмэрдээх дьиэтигэр баар. Онон кэлэн сылдьыҥ, кинигэтэ уларсан ааҕын. Евгения Арьянова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай.